Davido fourth baby mama, wey dem dey call am Larissa London, break silence after video of Davido presenting this Birkin handbag and expensive jewelry to Chioma in celebration of her 28 years birthday, which was on the 30th of April 2023. Hello guys, hello beautiful, beautiful people. Welcome back again to another episode of Nigeria Celebrity Gossip and Social Media Wahala. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and wherever you are watching my video from. Yes, so I'm back again with another new one, my beautiful people. Davido baby mama, wey dem dey call am Larissa London, wey be the fourth baby mama of Davido, wey born Dunsin, wey be Davido's second son, wey live for UK, don come out o, guys. She come drop her kind of man. My people, as spec. People now dey read meaning, dem dey drag am water water for blogs, for the internet. According to them, dem talk say na because of say Davido don dey flaunt Chioma again. Davido now come come out to come reassure Chioma, say he love Chioma, say he love for Chioma, say na timeless, say their love is forever. So na because of all these things, na make this woman now dey come out, come dey drop all this Bible verse, all this quote, all this my kind of man thing. Hey, say all this thing na just jealousy, my people, my people, no be small thing o. Online in-laws and savage commenters dey drag this lady water water for the internet because of this very write-up and this photo and this quote wey she drop o, guys. Yeah, na the way this lady take drop am o. She come first drop photo of this lover for her Instagram stories, and she come write say, "Soft men are my spec. Lover boys, those ones that want to kpai on top of your matter when they love you." My people, my people, after she drop that one, she come drop another Bible verse that says, "Love is patient, love is kind, it does not envy, it does not boast, it is not proud, it does not dishonor others, it's not self-seeking, it is not easily angered, it keep no record of wrong. Love does not delight in the evil, but rejoice with the truth. It always protects, always trusts, and always hope, and always preserves." My people, the matter e long o. I just make I read that particular part. My people, people now dey drag this lady water water. Dem dey talk say she dey throw shade at Davido. Say e dey try dey talk now say Davido dey dishonor Chioma. Say no be all this one. My people, I no even know. Different write-up, different talk here and there. Una know say anytime this lady drop something for internet, people dey always talk say na Davido and na Chioma na she dey refer to. Guys, if una go Linda Ikeji blog now, this woman now dey receive am water water. Dem dey tell her now say make she just dey for her own, make she no just distract Davido again. Say all this one wey she just dey do, say she no go fit use am distract Davido. Guys, hey, hey, hey. Well, sha, people, other people still dey talk now say, does it mean that anytime this woman drop now, she's referring to Davido? Guys, we no know, we no know, we no know. But the fact say she don already born for Davido, anything wey she drop when e concern relationship, people will always read meaning to Davido, as in read meaning to it, say im dey refer to Davido. So guys, make I read some people reaction, make una see wetin people talk about this very matter after she drop this write-up finish. The first person here come talk say, yet she carry belle for man wey dey publicly engaged to someone else, dey whine yourself. Another person come talk say, if you like, dey open kpekus anyhow. David is a married man, period. While another person come talk say, as you know he no love you, you still stupidly go carry belle. Depression is real. Another person come talk say, why she come dey tell us? Abi make we help am find am? Another person come talk say, good luck in finding him. Another person come talk say, so? My people, how many I go fit read o? Na so dem just dey drag am left, right and center for the comment section. Dem dey talk now say if she like, make she drop motivational quote from now to tomorrow, or she drop Bible verse from now to tomorrow. Say Davido don already marry Chioma. Say make she go find her own man. Say all this one na just sign of depression, because of say Davido let us know say na Chioma na be the one wey him choose. Guys, hey, hey, hey. No be small thing no, wahala for the woman wey e born for public figure, wey e born for Nigerian musicians. Hey, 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 hey. I mean the baby mamas. No be small dragging this woman dey receive for blog because of this write-up wey she drop o. Guys, now una come talk am, una think say this woman dey refer to Davido when he talk say in spec, in kind of man, a soft man. Because some people now dey talk say she dey try to let us know say Davido no be in spec o, say in spec na soft man. Say if Davido like make he flaunt Chioma from now till tomorrow, say she's not even moved. Guys, how many I fit read? How many I fit talk for people reaction? People just dey talk here and there, different meaning here and there. So guys, I just say make I drop am for una o. Do you think this lady is referring to Davido? Una still see the Bible verse wey she also drop. Guys, now una for come talk that one o. Make I leave una for here till I come your way again next time. Remain blessed. Bye bye for now.